Chavashaft is the word that we began our daily experience in Camp Hemshekh. I ask you to read the incredibly beautifully written article by Margie Newman in your programs at some point, give you more of a context of today's program. A year or so ago, Sabina Bruckner sent me and Moshe Rosenfeld an email suggesting that we consider doing this program and if the Volksbühne would host it. And I wrote her, of course, absolutely, but let's wait for a Kailach de Kayo, a year that has some kind of significance. And sure enough, as we contemplated this year, with the 75th anniversary of the Warsaw Ghetto Uprising, we put the plan into motion. I want to thank Sabina Bruckner for everything she did to make this program possible. 40 to 50 years ago, we were all campers and counselors of this camp, Hemshekh, somewhere between the years 1959 and 78. Chavashaft, friendship, was the word that we began our mornings with. And today, several decades later, I believe that that's what brought us here today. Not only the marking of this 75th anniversary, but the camaraderie and the Chavashaft we felt as participants in this annual Ghetto Day was something that we shared for a few weeks each summer, for as many summers as we spent in camp. And the experience of that day, which, as I said, Margie described so beautifully, is the Chavashaft we said at the beginning of our morning days in camp. A unique camp, as this was a camp that survivors, Bundists, who built new lives for themselves in America and decided to create a camp that would instill in their mostly American-born children and American children the values that they were brought up with. Our Friday nights were marked with a culture evening, usually put together the week before, that would mark a Yiddish writer or a Jewish theme. In addition to plays that we prepared, this evening of remembrance was perhaps the most meaningful for many of us that have assembled today. So in the same way, in the same tradition that Yom HaShoah and Yom HaZikaron is followed by Yom HaTzmaut with celebrations, we will also be having a celebration after this to celebrate the camp director for many of those years, who is celebrating his 95th birthday, and Michael Barrett, who is with us. So for just a few housekeeping things, finally I'd like to thank the Museum of Jewish Heritage and the staff of the Volksbühne and the National Yiddish Theater, Chris Massamine, our CEO, Matel Didner, who has helped with the super titles and everything else. Just a few things in your programs. You'll see upcoming programs that we're doing. The Padachevsky reading of The 10th Man is postponed till October, but we are gearing up for our production of Fiddler on the Roof in Yiddish, starting in July. We're also doing a concert, a free concert in June at Summer Stage at Central Park of Yiddish music, so please mark that as well. So a few things, please silence your cell phones, if you don't mind. The script is a compilation of writings that many of the people some of the people on the stage were involved with in the early years, attributed to many different authors and writers. We ask that you don't applaud today, to help us stay in the moment of the words and of the emotions that we will be sharing with you, and we hope you will be sharing with us. Thank you. Gedenk, was es hat getan mit deinem Volk, der deutsche Nazi Amalek. Gedenk! Gedenk die 6 Millionen Juden, wo seien umgekommen, auf jüdischer Arm durch die Hände
von die deutsche Rotzchimperioni. Gedenk Treblinka, gedenk Majdanek, gedenk Auschwitz, gedenk Buchenwald, gedenk Dachau, gedenk die Gaskammern, gedenk die Krematorius. Gedenk, remember, Yisko 6 million. May the Jewish people and all men of goodwill remember, now and forever, the souls of all the upright and courageous men and women of the Warsaw Ghetto, and of all the ghettos, and of the partisans in camps who fought and died, calling to the world, für unsere und eure Freiheit. theirs was not an act of desperation. Singly and in small groups they marched, and singly they fought, well knowing that their fight was hopeless, yet imbued with the courage that never flagged and a determination unmatched. Von Stahl und Eisen, kalt und hart und krumm, schmied euer Hals vor sich, du Mensch, und komm. Komm, geh in Schritte Stadt, sollst sehen mit deinen eigenen Augen, sollst anhaben mit deinen eigenen Händen, Säumen, Sluppes, Mäulen und Wind, auf Steine auf der Gas, auf alle Hälse, durch schwarz vertrickend Blut, mit den Gehirnen von deinen Brüders Cap und Pelze. Und umrundeln so zwischen Chores, durch Wände gebrochene mit ausgekrümmten Tieren, vorbei zerstürzten Eubens, halbe Käumes, an bräuste schwarze Steine, halb zerbrochen Siegel, wo Feuer, Hab und Eisen hat Nächten auf der Blutkassene ein wilder Tanz gespielt. Und griff durch Beugens, durch lächelnde Dächer und guckt sich ein in alle schwarze Lächeln, durch seinen offenen, schwarze, stumme Wunden, das Warten auf Hinfuhr in der Welt. Ghetto, 200,000 forced to live where 40,000 lived before. The murderers would hasten the process by permitting sickness and filth to flourish. The ghetto wall was 10 feet high and 2 bricks wide. The bricks were covered with plaster and finished with built-in broken glass. Sharp edges on its surface prevented climbing over it. Inside, the Jews were entombed. No food came in, and a spark of light could enter. Yet, even then, Jews did not passively despair.
Amid death and destruction, life in the ghetto never ceased. The Warsaw Ghetto had 5 theaters. There was a symphony orchestra, chamber music groups, choirs, and concerts. Nu kaufsche Papyrossen, nu kaufsche Sacharin, geworden ist Heinz Freule billig wert. A Leben facher Groschen, a Prutte a Verdienst, von Ghetto-Händler hat ihr schon gehört. Hey, sie ist rollig, ich bin das Kind von Ghetto. Hey, sie ist rollig, a heftiger Jung. Hat verblieben, Gole netto, der lang ich als noch a Switchen und a Zoom. Hat verblieben, Gole netto, der lang ich als noch a Switchen und a Zoom. A Mantel und a Kragen, Tachtonim von a Sack, Kaloschen hab ich, swellen nur die Schier. Und wer es wird nur wagen, zu lachen oi a Sach, dem will ich nur weisen, wer bin ich. Hey, sie ist rollig, ich bin das Kind von Ghetto. Hey, sie ist rollig, a heftiger Jung. Hat verblieben, Gole netto, der lang ich als noch a Swischchen und a Song. Hat verblieben, Gole netto, der lang ich als noch a Swischchen und a Song. Nicht meint, mich hab gewohren, die heftige Gas, bei Tate Mame euch gewinn a Kind. Ich hab beten und gewohren, nicht meint, es ist a Spaß. Ich bin geblieben wie im Feld der Wind. Kreis ist rollig, nur wenn keiner sieht nicht, wie ich still sich von euch Europaträer. Nur von man Treuer, besser als mir nicht, zu was der Monnen und machen's Herz sehr schwer. Nur von man Treuer, besser als mir nicht, zu was der Monnen und machen's Herz sehr schwer. Mir juckt über Kurves, unbräut in Unfeil. Das Bräut ist ein Bier und das Licht ist ein Bleier. Versammelt die Kinder in Kurverdiere, es lernen sie weiter, die lernen mir. Sie lehnt sich Shalom Aleichem, Samaise. Es finkeln die Kinder, in Lachen bis meistens. Sie flecht sie mit bluinke Stenges wie Zepplach. Im Zelt ihr Vermeig, 130 die Kepplach. Unter die polnische Grielinke Bemelach spürten sich mehr nicht kein Meuschelach, Schleumelach. Spürten sich mehr nicht kein Sorrelach, Leelach, nicht auf kein Gräselach, nicht auf kein Schneelach. Scheinbar nicht die jüdische Stimmelach von die Kundesenlach, Mottelach, Schimmelach,
mit die zerkrellt, zerdroppelt, zuralach, von em Beweisen, von dem ungewuralach. Es treuen hat sind die peulische Bämelach, teut seinen jüdische Hemen und Himmelach, teut seinen Geselach, ohne die Heiselach, wo es verstecken sich Kinder wie Meiselach. Jüdische Kinder mit grüße Egelach, schwarze Sulvi mit Heuschach verzogene, Egelach voller mit Packern von Lufene, unter dem Unglück, dem Bräunem getroffene. Unter die peulische Grielinge Bämelach spielten sich mehr nicht kein Mäuscherlach, Schleimelach, spielten sich mehr nicht kein Sorrelach, Leerlach, nicht auf kein Gräselach, nicht auf kein Schnellach. From tomorrow on I shall be sad, from tomorrow on. Today I shall be gay. What is the use of sadness? Tell me that. Because these evil winds begin to blow? Why should I grieve today for tomorrow? Tomorrow may be so good, so sunny. Tomorrow the sun may shine for us again. We will no longer need to be sad. From tomorrow on I shall be sad. From tomorrow on. Not today. Today I shall be glad. And every day, no matter how bitter it be, I shall say, from tomorrow on I shall be sad. Not today. Perhaps this is the highest form of resistance. The Nazis watch amazed. Jews live and fight. The children sing. Sickness and filth does not wipe them out. In Ghetto, the Nazi does not have control. Youth led the way. In Vilna, there was a music contest. An 11-year-old boy captured the defiant mood of Ghetto. The partisan poet Kaczynski set words to the tune, and it became the voice of youth everywhere. Jede, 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 wer es will, nur, ja, haben.
beasts, the polluted ones, the scum of the earth, the offal, the obscenity, the hooked cross and the raised arm, the degradation of man, the unspeakable, the unmentionable, the filth, the slime, the sickness, the horror of ages, all that which is accursed, and which men call Nazi. Macht zu die Eigelech, und kommen Feigelech, und kreisen darum, zu kommens von dein Wien, das Päckerl in der Hand, das Haus in Asch und Brand. Wir lassen sich mein Kind suchen Glück. Die Welt hat Gott vermacht und Tum ist Nacht. Sie wart auf uns mit Scheuter und mit Schreck. Wir stehen wieder da in schwerer, schwerer Schau und wissen nicht wohin, so wird der Weg. Man hat uns nacket verjagt von unser Haus in Finsternis, getrieben uns in Feld und Sturm, Hagelwind hat uns begleit, mein Kind, begleit uns in dem Abgrund von der Welt. Machst du die Egelech und kommen Fegelech und kreisen darum, zu kommens von dein Lieb, das Päckerl in der Hand, das Haus in Asch und Brand. Wir lassen sich mein Kind suchen Schrei, weil kein Trost wird von Ehrgeiz nicht kommen, weil alles ist verschollen, bis go. Schrei, weil in unserer Städtlach die Fume ist schweigig geworden, ador. Schrei, hotsch man weiß nicht zu wemmen, verwemmen, hotsch Leben ist gar schon nicht wert. Schrei, als das Unglück soll warten und klemmen und absammeln alles auf der Erde. On us above all others, babes in arms, the Germans vented their fury. Defenseless, helpless as could be, here sucklings nestling close in the mother's arms, tightly pressed, a warm sanctuary against her breast. With only a whimper and a muffled cry, in fright, wide-eyed, we held on. Locked, entwined our little hands and feet, and then the dreaded sound, like a madman's drum. We heard on the pavement the marching feet, the hobnailed boots. Closer and closer it came. The hand of the killers broke the locked hold of our mother's mad embrace. It was all in vain.
the frantic cries. The murderer hands clawed our flesh, hurled us against the wall to instant death. Wie schwer es ist zu leben vorbei als ein Winter, verloret in Schmattes und Kält. Ein Strahl hat zerschmolzen dem Eis von mein Fenster, gebracht ein Geruss von der Welt. A Welt hat zerblüht sich mit weißenden Zwiet und Vögel haben gezwischert ein Lied. Nur bei uns ist grau und finster, es hängt der Unert auf die Wand, warf die Sonne uns karge Strand, kleiben mir sie mit die Hand. Warnt uns die Spitzfinger an, trocken mir heim, strahlach Sonn. Und es wird uns etwas geringer, es will sich singen, springen frei. A Windle hat sich vergangen, wird durch Schwares, a so dein geräumt mir dabei. Es hat sich eint hinter dem Hilzen im Park an, zerwachsen der rosige Mai. Und Windle sagt, als die Gräser grün, sie schicken mir Grüßen und rufen ein. Nur bei uns ist grau und finster, es hängt der Unert auf die Wand, warf die Sonne uns karge Strand, kleiben mir sie mit die Hand. Warnt uns die Spitzfinger an, trocken mir heim, strahlach Sonn. Und es wird uns etwas geringer, es wird sich singen, springen frei. Weg ist der Tate in Stadt auf der Arbeit, muss so weit nebach gehen. Wird mir heimbringen a frischigen Zweigel mit blätterlach grünen Geschehen. Nu wird es in reinigen Wasser stehen und es wird sich von Zweigel zerblühen a Bäum. Nur bei uns ist grau und finster, es hängt der Unert auf die Welt, warf die Sonne uns karge Strand, kleiben wir sie mit die Hand. Warnt uns die Spitzfinger an, trocken mir heim, strahlach Sonn. Und es wird uns etwas geringer, es wird sich singen, springen frei.
bei uns eurem Städtel neberbrennt. Weise Winter mit ihr Gasen, reißen, brechen und zerblasen, starke Nacht, die wilde Flammen, als herum schon brennt. Und ihr steht und ihr guckt das auf sich mit verlegten Händen. Und ihr steht und ihr guckt das auf sich, unser Städtel brennt. Es brennt, Brüderloch, es brennt, Brüderloch, es brennt, unser Städtel brennt. Böse Winden mit ihr Gossen, brechen, reißen und zerblasen, stärker noch die wilde Flammen, als herum schon brennt. Und ihr steht und guckt als euch mit verlegter Hand. Und ihr steht und guckt als euch, wie unser Städtel brennt. Es brennt, Brüderloch, es brennt! Unser arm Städtel neber brennt. Es haben schon die Feuerzungen, das ganze Städtel eingeschwungen. Und die böse Winden huschen, als herum schon brennt. Und ihr steht und guckt, als sollt ihr mit verlegter Hand. Und ihr steht und guckt, als soll wie unser Städtel brennt. Es brennt, Brüderloch, es brennt. Die Hilfe ist nur in euch allein gewendet. Ob das Städtel ist euch teuer, nehmt die Kehlen, löscht das Feuer, löscht mit euer eigen Blut, beweist, als ihr das kennt. Steht nicht, Brüder, was soll sich mit verlegter Hand. Steht nicht, Brüder, löscht das Feuer, unser Städtel brennt. In flames, they did not stand idly by. Jewish partisans fought in the swamplands and forests of Poland, the Ukraine, Russia, and Lithuania. They gave the Nazis no rest. Patrols were ambushed, bridges and supply trains were blown up. Von die Ghettos süße Welt in die wilde Freie, Anschlagketen auf die Hände, Cannabis an Nahe, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen, wegen seinem Meeren Zoll, reißt wie Millionen, reißen mehr auf Bahn und Tor, rücken Echalonen, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen. Stonne komme hat das Sinn, wenn mit Blut verschreibt ihn, war dem Heiligen bei ihm, führen wir die Streiten, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen. Menge Wellen kein mal sein, letzter Mohikaner, sprengt die Nacht wie Sonnenschein, dem Lied der Partisanen, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen, der Faschisten zittert hell, ist nicht nur von Bahnen, Stunden wie von unterdrehen, Partisanen. In the forest, life began and ended. Families were born and died. And love was not forgotten.
but gained new meaning in the fight for Jewish freedom and dignity. Warsaw, Vilna, Bialystok, Krakow, Częstochowa, Mendin. In dozens of towns and villages, young and old fought. The inmates of Treblinka and Sobibor staged a revolt in hell itself and destroyed the gas chambers. Warsaw, Monday before Passover, April 19th, 1943. A pleasant spring day, pleasant sun rays penetrating every dark corner of the ghetto of Warsaw. The last day. Nature arouses in you a strong desire of life. Had the city been dark, if a storm had been raging, if gusts of rain had been pouring down, perhaps it would have been easier to accept death. Warsche, zerhagelt, zerackert durch Bombes und Keulen, sich walgert die Chorbe Stadt über Grieber, in Asch liegt die Chorbe Schönheit zu Gott. Und da haben Menschen gelebt und gelacht, geweint und gesungen. Da pflegen sie Stelten, da pflegen sie Menschen. Da haben keine mit solchen sich gedungen. Da hat man gestrickt, getanzt und geschrien. Da hat man Kinder gewiegt in die Wiegen. Da haben sich Kinder zu Mames getuliert. Man fleckt auf Leweihes dort Tränen vergießen. Und wieder von lichteren Leben genießen. Da hat man genäht und geklappt und gepresst. Da hat man gehabt seit dem Jahr, seit dem Naches von Leben, der feindlichen Welt zu lachen. Unter die Ruders von Beulen
radio, we made our final preparations for the attack today. A census shows less than 40,000 left in the ghetto, and many are sick or too weak for any kind of service. What few arms we have are distributed. Large houses are concentration points, and separate commands are set up by streets. Even the children are to be used as messengers. Behind the ghetto walls, 40,000 Jews dried their tears, all that was left of the millions. We are starving, and there is one rifle for every 20 men. And are stones not weapons? What of women and children? A child can hurl a grenade, and a woman can load a rifle. We are a peaceful people. We are a people at war. Take your comrade's hand. And for 42 days, the Nazi might hammered at the walls of the ghetto. In 18 days, under the Nazi heel, proud Poland went down. And for fair France, it was 23 days, no more. But 40 days went by, and there were still free men who fought in the ghetto. Und hoch über Churves, und hoch über Dächer, die von dem Ghetto ist in Feier, sie flattert. A peinlicher Keul hat sie dreimal gelächert. Der Wächter, nimmt nicht darauf von seine Augen. Steht wie eine Festung, was weiß nicht kein Wackel. Steht wie ein Schlachtmann, die von ist sein Fackel. Es schießen die Gesslach, die Gärten erschießen, es schießen die Tisch, die Bänke und die Dielen, die Mames mit kindischen Augen, die Müde, die sehen, was fallen im Gassen und wieder. Sie schießen, sie leben, sie sterben, sie schießen, nicht komme. Ein Wunschlied in ihre Charmes, ein Träum nur, die von dem Volk soll nicht sterben.
Johannin hat sich zu unseren Kämpfern genommen, als Bruder in Angesicht und Tod. Die Geburt hat angelegt die historische Ältigkeit von der maligen jüdischen Makkabäer, Kochbar und der Notte Vergegenheit. Wurde vom Bund mit seinem Held, dem Schuster, geleitet. Welcher hat mit seinem Leben verherrlicht den Namen von Kämpfer, dem Sozialist. Von der Erziehung in Jugendbund, Zukunft, Skiff und andere Organisationen haben die Kämpfer genommen den Mund. The ghetto fighters, the partisans, call to the conscience of the world. Help us in our struggle. How can you, knowing all, remain so silent? Die Welt hat aber geschwiegen. Geschwiegen. Kein Hilf ist nicht gekommen. Shmuel Arta Ziegelboim, representative of the Bund of the Polish government in exile in London, was not silent. He implored the world to protest, to stop the ruthless Nazi murder machine. When he realized that his efforts were in vain, he decided upon desperate measures. To open the full, deaf ears of an indifferent world, he took his own life. Before his death, he sent the following communique to Poland. Kann nicht bleiben still. Kann nicht leben, wenn die Restler von jüdischen Volk in Polen, wenn ins Vorsteller bin, werden umgebracht. Meine Verwehren in Warsaw Ghetto seien umgekommen mit Gewehr in Hand in den letzten heroischen Gerangel. Es ist mir nicht gewinnt, was zu schaffen mit See, aber ich gehöre zu See und zu sehr der Massen vor. Mit mein Tod will ich ausdrücken den stärksten Protest gegen die Passivkeit, mit welcher die Welt guckt sich zu, und der Lust die Ausbeutung von jüdischen Volk. My name is Jew. I come from the land of Skeleton. They beat me in Berlin, tortured me in Warsaw, shot me in Lublin, and still I am here. The ashes of my body, a glowing monument, a fiery headstone. I am the scorched hair of a virgin's bright curls, smoothed and patted by anxious hands. I am the maddened mother's futile tears, soothing in vain 100 anguished hurts. I am the spasm of a body convulsed in flames, the crumbling of skeleton, the boiling of blood, shriveling of flesh, smoldering ash of 6 million. Ashes of body, of brain, of vision, of work, ashes of genius and dreams, ashes of God's masterstroke, man. Count the limbs, gentlemen. Match them if you can in pairs. It can't be done. For I am one ghost of 6 million. Out of all the ashes, I have become one, and the dream lies broken and spit on. I am here, gentlemen, to tell you it's a lie. The world is not yet Hitler-free. Millions see it, condemn it, cry out in pain, and warn you, but you are moved like a granite statue by the prick of a pin. Therefore, I have come, uninvited, unwelcome, bringing a message from the land of Skeleton. I am grafting my ash to your souls. I am hanging my dreams around your necks.
I am blotting out the sun from your day with my shadow. I am tearing the quiet of your night with the shrieks of my tortures. I will beat at your conscience with the hands of 1,000,000 dead children, and I will pick at your brains with my maggots. Yea, though you split the atom to infinity, you will see my face before your eyes. I sit at all the round tables. At every conference I am a delegate. My credentials, signed by 6 million from the land of skeleton. And you will never get rid of me until the world is Hitler-free. These are Jewish heroes, their deeds like their lives, unsung, unspoken, and unheralded, except by a few, such as we. Es ist lang die Rishime, als wir rechnen bloß uns gezählt. Wodka Adalevich, der heldische Kommandant von der Warsaw Ghetto, Avrasha Blom, Michael Klepfisch, Dr. Emanuel Ringelblum, Dr. Janusz Korczak, der Jungitschke Jörg Blonis, Avram Koenig, Wodka gebürtig, der Volkspoet, und die Millionen unbekannte Volksmenschen, für seinen Hüttesee und Mitsee, gestorben im Kampf gegen die nazische Bestie. In a mass grave, for every cut and bruise, for every oven in which flesh became ash, for every gas chamber, for every diabolical device, for every ignominy, for every wrong, let there be no forgetfulness. No forgetfulness. Let there be no dimming of memory. No dimming of memory. Let the memory be clear as glass, cold as ice, and bright as a diamond. Die Schottens von Warsaw Ghetto noch blanken, von Gas zu Gas und vom Gessel zu Gessel, sie haben den Weg zu dem Sieg nicht vergessen. Es setzt sie nicht keiner, sie schweben im Zimmer. Und uns wird von Feier, von Schlachten, von Klemmen, sie hatten ein Jid wird verbleiben, so soll dem Unglück verdeures beschreiben. Gedenken soll man und mannen